Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walil mutayammimi al-jam'u ala sahih wala yaduru tahallulu talabin khafifin wa tayammumi baina sholataini li anna dzalika min maslahati shalah. Walil mutayammimi lan iku kadhe wong kang tayammum al jam'u utawi kena menjamak ala sahih berdasarkan kaul kang sahih wala yaduru lan ora membahayakan, tidak jadi masalah apa takhallulu talabin nyelan-nyelanine golek banyu khafifin kang sedelak wa tayammum lan tayammum baina sholataini antara dua salat. Undang-undang tayammum, satu tayammumam tidak boleh untuk melakukan dua salat. Ke situ dulu kepahaman kita. Jadi satu tayamuman salat untuk satu salat. Walaupun urung batal sampai kutul salat yang datang lagi, ya kudu tayamum lagi. Artinya undang-undang fikih satu tayamuman tidak boleh untuk melakukan dua salat. Itu pahami dulu itu. Wong niku salatnya bertayamum. Kebetulan juga orang itu menjamak dalam bepergian. Maka rampung sholat pertama tayamum lagi. Walaupun dibutuhkan untuk mencari air mbok anak, asal ora terlalu suwe, maka itu tidak menjadi penghalang antara dua sholat. Sebab ini sholat jamak niku syaratnya kudu mualah, nuli-nuli. Kepahamannya sebelum berlanjut ke situ dulu. Li anna dalika krataman setune tolabin khafifin, mencari banyu dengan waktu sedela. Iku min maslahati sholati, saking maslahat yang sholat, kebagusan yang bab sholat. Wal mani'u utai kaul kang menolak atau mencegah untuk mencari air, iku yakulu ngendika apa almane takhallulu dzalikal muhtaji iku yatul. Takhallulu dzalikal muhtaji utawi nyelan-nyelanine mengkono-mengkono perkara kang den butuhaken apa ilaihi al muhtaj, bentuke golek banyu dulu, iku ya dulu atau digawe pingil mutangadi, iku yutawilu ndawakaken apa takhallul al-fasla ing pisaing dua salat. Ingat undang-undang depan, salat jamak niku ora kena terpisah. Sehingga pun tidak boleh melakukan rawatib, ba'diyah atau qobliyah mboten kena. Antara salat pertama dengan salat kedua niku mualah kudu nyambung.
apabila sholat wong niku wau kok tayamum, kita kembali undang-undang tayamum. Tayamum satu tidak boleh untuk melakukan dua sholat. Maka otomatis orang itu tayamum melakoni sholat yang pertama duhur misalkan, arep sholat yang kedua ngasar jamak takdim, maka tayamum lagi. Dan juga disyaratkan yang nggo seranan yang hukum kon golek banyu, ana banyu apa ora kira-kira. Asal golek teng banyu ora terlalu makan waktu lama, ya langsung tayamum, kemudian melakukan sholat yang kedua. Artinya itu tidak menjadi terpisahnya dua sholat sing dadekno bataling jamak niku ora. Mboten napa-napa. Bismillahirrahmanirrahim. Bainahuma antarane sholataini, antarane dua sholat. Kala ngendika sapa Imam Nawawi fi Syarhil Muhadzab, dalam kitab Syarhul Muhadzab, la sholla lamun sholat sapa wong bainahuma rakaataini, bainahuma antara sholataini, melakukan sholat rakaataini ing dua rakaat, sunat napa niku sunatan ya, sunatan ratibatan, sunatan ing sholat sunat ratibatan kang rawatib, artinya badi atau qobliyah. Batola mongko batal opal jamu menjamak, karena syarat yang jamak niku mualah. Maka tidak boleh melakukan dua rakaat sholat rawatib, badiatul zuhur atau qobliyatul ngasar. Yang melakukan rawatib dua rakaat maka rusak penjamaannya. Walau jama'alan lamun menjamak sapa wong baina sholataini, antara sholat loro, summa alima temulin jur ngerti sapa wong ba'da firaghi gimain dalam selesai rampung yang sholat ini, tahu bahwa di dalam sholatnya ana meninggalkan rukun, ngerti tarka ruknin ing ninggalaken rukun, fil ula ing dalam sholat yang pertama. Niku wis menjamak rampung, tapi ketika mau sholat zuhurku orang maca Fatihah rakaat yang kedua atau yang pertama lah kan ninggalkan rukun, baik rukun ucapan atau rukun penggawean. Tertinggalnya rukun itu jadi batal sholatnya. Oh mau aku sholat sing duhur wis rampung ya, rampung jamak. Sholat duhurku mau aku sujude mung sepisan, atau mungkin mau aku ora maca Fatihah. Kalau sudah terjadi begitu, saya ulang lagi. Walau jama'ah lamun menjamak sapa wong baina sholataini, antara dua sholat, baik duhur dengan ngasar ataupun maghrib dengan isya. Kemudian setelah rampung kok ingat bahwa tadi ada rukun yang ditinggalkan. Suma alimat muli ngerti sapa wong bada firaghi hima, ing dalam sause rampung yang sholataini, rampung menjamak, ngerti bahwa dia tarka ruknin, meninggalkan rukun minal ula, saking sholat yang pertama, sholat duhure. Kalau begitu batolata mongko batal karone apa sholat ini, bubar pasar. Al ula uti sholat yang pertama batale mergo napa, litarke rukni. Sholat yang pertama meninggalkan rukun. Mungkin zuhurnya kemutan hanya 3 rakaat. Nah berarti kan 1 rakaat hilang. Setelah rampung mau zuhurku kayaknya aku yakin orang maca Fatihah rakaat yang pertama, itu kan meninggalkan rukun. Taunya itu setelah rampung jamak maka bubar pasar jamaah.
Diperinci al-ula utawi ninggale rukun yang pertama, al-ula utawi salat yang pertama iku litarki rukni sebab krono ninggalaken rukun. Wa ta'adzara lan angel apa tadarukun nusuli mengulang karena sekeliwat. Bitulil fasli kelawan suweneng waktu. Itu alasannya. Wasannya tuh dari sholat yang kedua boleh dadekna rusak kabeh. Niku alasannya wasannya tuh dari sholat yang kedua iku lintifai syartiha. Karena orang naneng syarat yang saniyah, netepi syarat yang saniyah. Minal ibtidai saking ngawiti bil ula kelawan salat yang pertama. Libut laniha karena bataleng al ula. Wis pokoke bubar pasar wis. Detek. Kalau begitu wayu itulang mbaleni sapa wong huma ing salataini. Dulang lagi dadine. Huma ing salataini jami'an hale wong kang menjamak, diulang lagi. Itu pun insya'a lamun menghendaki sapa wong. Nek ora menghendaki begitu ya wis arasan jamak. Au alima to ngerti sapa wong tarkahu ing ninggalaken ing rukun kok ternyata minasaniati saking salat yang kedua. Jadi sholat ngasare atau sholat ngisane terus rampung jamak, sholat yang kedua terjadi kebatalan. Bentuknya kebatalan ninggalakan rukun. Fa ilam tolayatul fa ilam yatul senajan ora suwe ora dawa opal faslu bisae. Nah kalau begitu gimana? Tadaroka mongko nusuli sapa wong kepada sholat yang kedua. Wa sahhata lan sah apa sholata ini. Kau harus melakukan jamak baik takdim ataupun takhir. Sudah selesai rampung. Duhur double karo ngasar waktunya nang duhur niku takdim. Rampung salam ngasare. Miki sholatku sholat ngasare ada yang saya tinggalkan rukune. Lah niku tinggal mengulang sholat yang keduanya saja. Tidak harus mengulang jamaknya dari zuhurnya lagi. Diulang sholat yang kedua selesai. Itu sah jadinya menjamaknya orang itu tadi. Tapi dengan catatan ilam yatul al faslu. Orang dadakan kesuwen, dadakan ngobrol, dadakan medang orang dadi pun. Kembali lagi kitab niki kitab nggih Baksul Masail. Wa illa laman yatul wa illa lamun ora lam yatul lamun ora suwe ay wa intola tegese lamun suwe apa al faslu wis kesuwen ya fabatilatun monggo dadi batal rusak. Akhirnya apa yang terjadi? Wala jam'alan orang jamak iku mujud maka sing sah zuhure tok. Orang jan jamak dadi nek litulil fasli alasane krana suwene to nggih suweneng pisah. Pihak lawan saniyah. Maka njur fayu itu mongko mengulang sapa wong ha ing saniyah fi waktiha ing dalam waktune saniyah ya mengko nang wektu ngasar. Harus dan jamak tadi ini. Walau jahula lamun orang ngerti tidak tahu sapa wong. Ai walam yadri tegese orang ngerti sapa wong. Daro yadri. Orang ngerti annatarka ing teman setune rukun kang tertinggal iku minal ula saking salat pertama. Au minatsaniyati atau dari sholat yang kedua. Orang ngerti mau aku ninggalan rukun tapi nanggon sholat duhure apa sholat ngasare tidak tahu.
Kalau begitu a'adahuma, salatnya bubar pasar. A'ada mongko mengulang sapa wong huma ing karo-karone ula lan sani utawa salataini, mengulang dua salat. Di waktaihima maring wektu loroneng ula lan sani, ora sidan jamak dadine. Riayatan krana ngreksa njaga lil ihtimalaini, maring dua kememperan, dua kemungkinan. Apa salat yang pertama yang rusak, apa yang kedua ya ihtimal. Il bihtimalit tarki krana kelawan mempereng meninggalkan rukun. Niku tiga mubtada mahdzuf. Iku minal ula, saking rekangat minal ula, saking salat yang pertama. Jet mboten tegri kok bare ngeten kalau terkip sing main. Il bih timalit tarki krana utawi kelawan den emprakenen ninggalaken rukun. At-tarki ini jenenge al-lingahdir dzikri, mengulang sesuatu yang sudah disebut di depan. Iku minal ula, saking salat yang pertama. Khobare il anu jawabe il yabtulani mongko batal karone ula lan saniyah. Wa bihtimalihi lan kelawan den emperakeneng atarku. Sekali lagi niki kitab gede, kitab kelas berat. Diemperakan minasaniati, rukun yang ditinggalkan dari sholat yang kedua, berarti ngasare utawa ngisane. Yum tana'u mongko ditolak, dilarang, opal jam'u menjamak, tidak jadi jamakna. Lima krono keterangan takut damak yang disit apa mah. Wal mas'alatu al-ula, wal mas'alatu masalah al-ula yang pertama. Iku ulimat besok bisa den ngerteni apa mas'alatul ula. Den ngerteni berdasarkan mima saking keterangan takut damak yang disit apa mah. Wa dzukira lan den sebut apa mas'alatul ula huna ana ing kene bab mabda'an hale dadi kawitan ngawiti lit taksimi maring pembagian, pemerangan, pembagian titik. Keterangan kemarin saya ulang sebelum kita berlanjut. Kapan jamak takdim? Niatin jamak nanggone takbiratul ikhrame salat yang pertama. Jamak takdim zuhur karo ngasar, ngasare ditarik maring zuhur. Maka niate menjamak niku di saat takbiratul ihrameng salat zuhur. Begitu salam zuhur langsung lakoni salat ngasar, res, tidak perlu niat lagi. Dan apabila kamu menjamak takdim, maka harus tartib zuhurnya dulu kemudian ngasarnya, tidak boleh dibalik. Yang kedua, adapun niatnya menjamak takhir itu tidak di dalam sholat, nang jerone waktu sholat yang pertama. Waktu zuhur kata ngalah
jam 12 sampai jam 3 arep jamak takhir engko dhuhure di pelokna mari ngasar kala goleng lakoni dhuwur nang wektu ngasar niku niate di saat waktu zuhur belum habis. Nanti pendetilannya di bawah. Kira-kira sisa waktu zuhur bisa untuk melakukan sholat patang rakaat. Hitung-hitungannya sholat patang rakaat kira-kira 5 menit. Entongnya waktu zuhur jam 3 pas. Maka jam 3 kurang 5 menit masih ada waktu untuk niat jamak takhir. Tapi apabila waktunya sudah terlalu limit, zuhur hanya tinggal 1 menit atau mungkin 2 menit, sedangkan sholat zuhur patang rakaat ukuran waktu di situ tidak cukup dilakukan dalam waktu 2 menit, maka itu sudah tidak bisa untuk niat jamak takhir. Waktunya terlalu mepet. Engkau ketemune zuhure dadi qadha, ngasare dadi adak nang waktu ngasar. Santri kudu paham, nek ora paham bundetno kowe. Pun saya lanjutkan. Wa idza akhara al-ula ila waqti saniyah. Wa idza akhara lan ngari kalane ngakhiraken sapa wong al-ula ing salat yang pertama. Artinya iki jamak takhir niki arepe. Ngakhiraken ila waktu saniyati dikumpulaken maring waktu yang kedua. Zuhur dilakoni nang waktu ngasar niku jenenge jamak takhir. Idza lam yajib wajaba yajibu niki dudu bina mudhaaf. Lam yajib mongko ora wajib apa tartibu urut-urut sing wingi saya jelaskan. Apabila kamu menjamak takhir, keterangan pertama tadi saya ulang, niatin jamak nanggone waktu yang pertama, nanggone waktu zuhur atau nanggone waktu maghrib, jamak maghrib karo isya. Aja ngati ngepres sampai hampir habis waktu zuhurnya atau waktu maghribnya, nggak jadi ora sah niate. Bila jamak takhir lam yajib at-tartib ora kudu urut. Tegese pripun? Zuhur digeret mari ngasar jamak takhir. Ngonang waktu ngasar arep ngasare disit kemudian zuhur ya boleh, atau zuhure dulu kemudian nglakoni ngasar ya boleh. Bebas ngarep mburine. Apabila bentuknya jamak takhir diolak-walik boleh, tapi dengan jamak takdim kudu tartib. Zuhure nang arep bar zuhur terus ngasar, salat maghrib dulu kemudian salat isya. Nek jamak takhir maghribe ditarik mari ngasar isya, wis mengko bae ditakhir niat niku jenengane. Di saat mlebu waktu isya kamu nglakoni jamak takhir, arep ngisanya dulu dilakukan kemudian maghrib boleh, atau maghrib dulu kemudian sholat ngisya boleh, bebas. Lam yajib at-tartibu bainahuma antara ula lan sani, antara sholat pertama dengan sholat kedua. Wal mualatu lan itu masuk lagi mengulang rukun yang di depan. Wal mualatu lan wajib pula nuli-nuli. Wa niatul jam'i lan wajib niat menjamak, niatin jamak fil ula ing dalam waktu sholat yang pertama. Jadi pas kau yang lakoni zuhur karo ngasare nang waktu ngasar wis ora perlu niat jamak. Di saat takbiratul ihram lagi udah Allahu Akbar zuhur atau ngasar di sini akan Allahu Akbar ngasar,
rampung salat ngasar langsung salat zuhur. Pun takbir biasa. Saat takbirku tidak perlu menyantumkan jamak munggari sun salat fardu ngasar, sun salat fardu zuhur pun tidak harus menyantumkan jamak di saat takbiratul ihram zuhur dan ngasar yang di jamak takhir. Karena niatnya mau nanggungnya waktu yang pertama. Bukan salat yang pertama, waktu yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim ala sohiki. Wa niatul jamilan niat jama' fil ula in dalam salat yang pertama. Ketetapan itu adalah ngalas sohiki ngatasé kaul kang sahih. Wa yustahabulan den sunatakan apa dalika mengkono tartib cuma sunat. Kapan kan jamak takhir sunat tartib. Berarti zuhure dulu kemudian ngasar, maghribe dulu kemudian isya. Niku tartib sunat, diwalik boleh. Wa yustahabu dalika kama ke keterangan soroha, kama ke keterangan soroha kang menjelaskan sapa Imam Nawawi bihi atau kama soroha be mana masih ada mamas dariyah kama soroha kaya uli nerangaken, kama soroha kaya uli nerangaken sapa Imam Nawawi bi kelawan dalika ateges tartib lam yajal at-tartib fi sarkil muadzabin dalam kitab sarkil muadzab titik wasani utawi kaul yang kedua. Ini kaul kedua. Iku yajibu wajib apa dalika mengkono-kono tartib. Pakailah kaul yang pertama. Kama ke keterangan bijami takdimin dalam jamak takdim. Wapurikolan den bisa den bedakan, wapurikolan den bedakan opo al awalu kaul yang pertama. Bianal wakta teman setunya waktu fi jam'i takhirin dalam jamak takhir iku lisanyati kadhe salat yang kedua, waktu ngasar atau waktu isya. Wal ula utai salat yang pertama zuhur atau maghrib ikut tabaun mengikuti laha maring saniyah ngala khilafi ngatasé khilafe kaul saka rujuk kaul qafawulam ngala khilafi ngatasé khilafe kaul fi jam'i takdimin dalam jamak takdim. Fala yajibu mongko ora wajib apa tartib turut-turut, ora wajib tartib nang ngene jamak takhir. Ida intafari kalian sepi ora anak apa tartib intafat mongko sepi ora nana pula opal mualatu nuli-nuli. Wa niatul jamilan sepi pula niat jamak. Kembali tadi ini hanya untuk menafsiri bahwa kapan jamak takhir tidak harus urut zuhur kemudian ngasar, tidak harus begitu. Ngasar dulu dilakukan boleh, setelah itu baru zuhur. Walasani lan ngatai kol yang kedua. Lau akhalla bitartibi au atabi wa akhalla bil malati. Lau akhalla lamun ngaling-ngalingi atau nyelan-nyelani sapa wong bitartibi kelan tartib au atau nekani sapa wong bi kelawan tartib. Cet mboten-mboten niki manane ngrusak niki dudunya nyelani. Lau akhola lamun ngrusak sapa wong bitartib kelan tartib au atau nekani sapa wong bi kelan tartib wa akhola lan ngrusak sapa wong bil mualati kelawan nuli-nuli au binyatil jamnya atau kelawan niat jamak syarat mongko dadi apa al ula salat yang pertama iku kodoan iku kodoan menjadi kodok statusnya yum tanau lau mongko den tolak den larang apa qasruha mengkosor al ula fi wajhin in dalam faktor tertentu, wajah tertentu taqaddama kang wis disit apa wajhin nang ngarep.
Jadi anggar jamak takhirnya kok rusak, entah kenapa rusaknya, atau mungkin niatnya mau ke plostro waktu duhure, sudah habis waktu duhur baru niat bubar pasar nih, maka statusnya duhure jadi kodok, ngasare jadi ada, atau maghribe jadi kodok, statusnya ngisaknya menjadi ada. Wajibulan wajib opo kaunu takhiri ananing jamak takhir ila waktu sanyati maring waktune sholat yang kedua ana iku biniatil jam'i khabare kaon wa ma yutasarrafu minhu. Ana iku biniatil jam'i kelawan niat jamak qabla khuruji waktil ula lan iki qabla khurujil waktil ula ing dalam sadurunge metune kebrojole waktu sholat pertama. Saya ulang keterangannya, niatin jamak takhir nanggone waktu sholat yang pertama. Niatin jamak takhir nanggone waktu zuhur atau nanggone waktu maghrib. Ojo nganti kebrojol waktu zuhure atau waktu maghribe. Nek wis kebrojol wis ora bisa nggo niat jamak takhir. Maka apa yang terjadi nanti, zuhure dadi qadha, ngasare dadi ada. Paham apa ora kunaran kowe jane? Atau maghribe dadi qadha kan udah di luar waktu maghrib, ngisane dadi ada. Bismillahirrahmanirrahim. Qabla khuruji waqtil ula bi zamanin kelawan sijining waktu lau ubtudiat lamun den kawiti apa ula fihi ing dalam zaman kanat mongko ana apa ula oniku adaan menjadi ada statusnya. Nakola menukil sapa musoneb hu ing lau ubtudiat kiratotin dalam kitab rodoh kasliaku tinasining rodoh anil ashabi saking pira-pira kancaning musoneb. Juga wafi sarkil muadzabi lan ing dalam kitab sarkul muadzab nganhum saking al ashab bisa mainin kelawan sijining wektu ya sangu kang memuat apa zaman ha ing al ula. Lah niku wau niaten jamak takhir nanggone waktu pertama, berarti nanggone waktu zuhur atau nanggone waktu maghrib. Sisa waktu yang kiranya masih bisa untuk melakukan sholat waktu sholat zuhur tersebut petang rakaat, maka itu masih boleh untuk niat jamak takhir. Tapi kan sisa waktu zuhur atau sisa waktu maghrib ngepres banget, yang sekiranya untuk melakoni sholat zuhur sudah tidak cukup, atau nglakoni salat maghrib juga ndak cukup, niku wis dadi keprucut wektu neng niat jamak takhir. Mulane angger niat jamak takhir jangan terlalu ngepres maring akhir wektune akhir waktu zuhur atau waktu maghrib. Bismillahirrahmanirrahim. Aw aksara to luwih akeh dari zaman tersebut, aw aksara to waktu kang luwih akeh, wa huwa utawi sarkul muhadzab iku mubinun menjelaskan abana yubinu ibanatan fawa mubinun wazane afngala yufnilu ifnalan fawa mufnilun. Abana yubinu ibanatan fawa mubinun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa utawi sarhul muhadzab iku mubinun menerangkan bahwa ing keterangane bahwa annal murada ing temen sedene perkara kang den karepaken bil adai kelawan ada Firodoti indal kitab rodoh iku al ada'u ada al hakiki kang bangsa hakiki kenyataan.
bi anjuk taklan jento den lakoni opo bijami sholati kelawan sekabening sholat tersebut den lakoni qabla khuruji waktiha ing dalam sadurunge kebrojole atau metune waktuning sholat. Dari keterangan inilah memberikan arti bahwa niate jamak takhir nanggone waktu yang pertama ojo nganti ngepres nang akhirnya waktu yang kiranya sisa waktu sudah tidak cukup untuk melakukan sholat zuhur tersebut atau sholat maghrib tersebut. Jadi niatnya jadi bubar pasar, akhirnya orang bisa menjamak takhir. Bila sudah rusak karena sudah terlalu terlambat niatnya sampai nanggon ujungnya waktu sholat yang pertama, maka jamak takhirnya jadi bubaran. Akhirnya apa yang terjadi? Zuhure dadi kodok, ngasare dadi ada, maghribe statusnya kodok, ngisaknya statusnya ada. Bismillahirrahmanirrahim. Bikhilafil ityani biroknatin bikhilafil ityani kelawan melainkan halnya melakukan nekani biroknatin kelawan satu rakaat minha saking sholat fil waktin dalam waktunya wal baki utai waktu kang keri ba'dahu in dalam selesai al waktu iku fatasmiyatuhu mongko menyebutkan opo al baki atau dan sebut opo al baki dan sebuteng al baki dan sebut adaan ing ada. Bitabaknya tima kelawan mengikuti perkara ba'dal waktu dalam selesai waktu sholat tersebut. Lima kono perkara fi kang tetap ing dalam al waktu. Kama juga kaya keterangan takodama kang disit apa ma fi kitabis sholati ing dalam faslun sing nanaken kitabus sholat. Wa ilalam lan lamun ora akhara nika wonten wonten kalimat akhara tadi. Aduh banget nih wa akhara niku. Wa ilalam lamun ora akhara ana tafsirane nang burine aja bingung. Ae wa in akhara tegese lamun ngakhiraken sapa wong. Nganti ngakhiraken waktu tidak niat jamak takhir min ghairi niatil jami saking tanpa niat jamak au biniati atau kelan niat jamak ananging fi zamanin dalam waktu yang sudah limit la takunu kang ora nono apa salatu bisa dilakukan di dalam waktu tersebut. Nah niku wau keterangan mau ora nono iku adaan menjadi ada alama berdasarkan keterangan dukira kang den sebut apa mal titik. Akhirnya terjadi dosa fayasi mengkondur dosa sapa wong karena memperlambat mengakhirkan niat jamak takhir sampai di ujung waktu zuhur atau di ujung waktu maghrib limit banget yang waktu itu sekiranya untuk melakukan sholat zuhur sudah ndak cukup kok nggak niat niku bubar pasar pun mboten dadi. Nah kalau terjadi begitu orang itu menjadi dosa. Kenapa memperlambat kadar mung niat tok pendadak mung aku arep jamak takhir mengkok iki dadi tidak ngerentek jamak takhir maka jadi bubar pasar. Maka statusnya apa yang terjadi? Zuhure dadi qada, ngasare dadi ada, atau maghribnya statusnya qada, ngisaknya menjadi ada. Fayasi mongko dosa sapa wong fatakunu mongko ana fatakunu qadaan fatakunu mongko ana apa ula fatakunu mongko dadi ana sapa ula apa ula salat yang pertama zuhur atau maghrib ana iku qadaan kodok yum tanau kang den larang apa qasruha menjamak al-ula atau mengkosor al-ula biwajin dalam satu faktor wajah takodama kang disit apa wajin
Walau jamaah takdiman lah ini beda mana. Bahwa keterangan jamaah takhir tadi sudah selesai pendetilannya. Tegulang ben gue paham. Niat jamaah takhirnya jangan di nanggon pucukeng waktu yang pertama, pucukeng waktu zuhur atau pucukeng waktu maghrib. Yang sisa waktu bila untuk melakukan sholat zuhur sudah tidak cukup, maka sudah tidak bisa untuk niat menjamak takhir, maka bubar pasar ke jamak takhir. Lah sebab mengakhirkan niat jamak takhir, akhirnya wong niku hukumnya yaksi dosa. Kok terjadi nih zuhure dadi kodok, ngasare ada, maghribe kodok, ngisane ada. Walau jamak lamun menjamak sapa wong, takdiman ing atau kelawan jamak takdim. Pripun keterangane bi an salat lan yen to salat sapa wong al ula ing salat yang pertama fi waqtiha ing dalam waktu ning al ula zuhure nang waktu zuhur ngasare tarik mengarep maghribe nang waktu maghrib ngisane tarik mengarep bi an salat lan yen to salat sapa wong al ula ing salat yang pertama garis miring zuhur atau maghrib fi waqtiha ing dalam waktu ning al ula nawian hale wong kang niat al jam'a ing menjama fasara mongko dadi sapa wong baina salat ini antara dua salat au fil ula atau ing dalam salat yang pertama kama ko keterangan fil muharrar dalam kitab muharrar wa ghalilan lan lani muharrar dadi iku kok njur mukiman khabare sara niku kantane kana tarfaul isma wa tansibul khabar ngrafa'aken isime nasabaken khabare kana zaidun qaiman soro zakarun tawilan ora kena zakarun tawilun artinya para bodoh ngono. Kana zaidun qaiman soro zaidun qaiman itu tarfaul isma wa tansibul khabar. Wong niku menjamak takdim bena salat ini antara dua salat konjur mukiman sampai tujuan atau niat mukim ibarat lagi Bali sudah masuk wilayah daerah tersebut atau mukiman kelawan niat bermukim di tempat sono binyatil iqamati klan niat iqamah menempat au bintiha is-safinati atawa gutule perahu ila maksodihi maring tujuane wong. Kalau begitu batola moko rusak batal opal jam'u menjamaknya karena ngudurnya sudah habis li jawalil udri karena ilangin ngudur. Akhirnya pripun fayuta ayanu moko den tentaken apa takhir saniyati mengakhirkan salat yang kedua ila waktu maring waktu neng saniyah wala tata assaru lan ora dadi labet tidak membekas, tidak bereaksi apa al-ula salat yang pertama bima klan perkara ittafaqo kang petuk pinetukan apa mah apabila mukimnya kok nanggone saniyah wa fisaniyati lan mukimnya kok nanggone salat yang kedua wa badalan sakwisa saniyah lausoro lamun dadi sapa wong dadi kumukiman bermukim di tempat sono atau nyampe tujuannya ke rumah lam yabdul mongkora batal opal jam'u menjamak tersebut fil asokin dalam kaul kang luwih sokeh agar nanggone salat pertama kau wis gudul tujuan bubar pasar tapi agar sampainya tujuan atau sampainya adi Bali nih maring batas daerahmu kok nanggone salat yang kedua berarti salatnya nang dhuwur kendaraan mulai digambarkan perahu ya gue perahu kan orang menggak-menggok anggar napa niku sampainya maring kampung halaman kok pas lagi nglakoni salat yang kedua maka tidak masalah menjamaknya tetap berlanjut
Tapi apabila sampainya ke wilayah kamu kok lagi ngelakoni sholat yang pertama, maka rusak jamak takdimnya. Bismillahirrahmanirrahim. Fil asrokin dalam kaul kang lisokeh lin iqadiha krono saing atsaniyah au tamamiyah atau sempurna ning saniyah qabla zawalil udri ing dalam sadurunge ilange udur. Adapun wasani utai kaul yang kedua iku yakulu ngucap berpendapat apa sani hiya utawi saniyah iku muajjalatun den cepetaken ben aja nganti ketubruk sampai godol wilayahnya. Iku muajjatun den cepetaken ngala waktu yang ngate waktu ning saniyah lil udri kono ngudur boleh dicepetaken. Waktu jalan teman-teman ilang opalang udru ngudure qoblahu ing dalam sadurunge waktiha wadrokahu al musawadrokalan nusuli hu ing waktiha sopal musoli wong kang salat tersebut fal yu'id mongko balenono sapa musoli ha ing saniyah fihi ing dalam waktiha wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.